cardom don marli tapen kadu koi pantami ningkan kimi cardom tapen happy new year tasi peneng mati pini penki ningkan suri hinira koi ra pola tapen ningkan kimi aningkan lo tasi kedam tang suri hinira koi ra play ningkan maki ningkan ban la tapen ilitum ningkan ban mati suri hinira koi ra play aningkan maki ilitum ke klaim kedam ke chokchi tapen ke chok antami halaso ningkan maki patam juilo tasilitum kimi sanji phan tapen kai ke tami ilitum ke klaim kedam long tami kimi sanji phansi pini ningkan kimi bangke ilitum akhir jumi chahanang po athema pini kar koi isi pate January 1 la tasi ningkan kimi pusi ke hoklo tasi peneng penangke suri hinira koi ra pho mate 2025 an lo tasi kado koi phan tami claim medami tapen nalitum pini kesi ning che parang arni la nalitum family mate don lapen leng litum juidamji lapen hem leng litum masapso don rap se phapen nalitum ning che parang pastami ning ke hanglo tasi litum asorni bangke kacha bhonga ching che bangka janang po tasi ning che parang nang po nalitum lang sunai lang dam pastami ning ke hanglo lapen hem leng litum ning che parang pastami ning ke hanglo tasela sorni bangki ning karong arni lapen ilitum surihnira inkora pho farman kai ke tami arna meher jumi ilitum johan angpo lapen ki claim gadan mong tami ilitum kai ke ta kimi sanji phasi ilitum arna meher jumi johan angpo tasi ke partang ningkan surihnira inkora phi bangki ilitum ke claim gadam chokti to kok thai mene tasela so sengkan mong ke ilitum parjuilo tasi pini penke ningkan surihnira inkora pho sengkan lo asilitum claim nang damna kimi sanji phanle ilitum kato kai tami mathapon na asini ripini karbeng long rat tapen ni YouTube channel long nang kelang don rat an phan tami ningkan kimi kardom happy new year pajir lo lapan sini liam thengton kok lo kardom